Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang sumalam. Al-muhafazatu ala sunani, memelihara daripada mengamalkan nang sunat-sunat. Artinya sama kaya nang sunah-sunah. Contohnya pula kaya kita sembahyang, pian mambaca Allahu Akbar kabirau, itu sunat dibaca bapahala. Bila kada dibaca kada papa. Nah, itu disebut ngarannya di waktu sembahyang mangata wajah atawa Allahu Akbar kabirau. Itu disebut pula sunat. Bila pian baca dapat pahala, bila kada, kada. Nang baiknya jadi baca kecuali darurat. Imam sudah handak rukuk, kada usah dibaca lagi, tapi munnya panjang baca. Nah, itu baca butuntungakan sekurang-kurangnya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila barang. Taruh nang baiknya ya tarusakan. Nah, nang bagusnya bukan apa? Karena mananya itu sunat, cuma digawi jua oleh Nabi. Makanya bila Nabi manggawi, kita gawi jua. Bila Nabi kada manggawi, jangan digawi jua. Nang pertama tadi pula memelihara nang mengamalkan nang sunah-sunah. Dan nang kedua tawakal, berpegang hati dengan Allah tentang rajaki kita. Makanya rajaki kita ni sangka lawan Allah tu sangka bagus. Napa jar pian? Aku diberi Allah rajaki tiap-tiap hari. Kayanya diberi sidin pulang. Itu keyakinan kita, jangan amun nah. Kayapakah ngini katakutanan sama kada percaya Allah ngitu ada. Jadi bila kita yakin Allah ngitu ada, Allah nang mahidupakan, Allah pulang nang mamberinya rejeki. Allah pula mahidupakan, Allah pula nang mamberi rejeki atawa mamberi kehidupan atawa mamberi daripada paibadahan. Maksudnya dirajinakan Allah baibadah. Tiap-tiap hidup pasti mati, tiap-tiap hidup pasti haja ada rejeki. Jadi rejeki itu jangan takutan. Kada boleh kita takutan tentang kehidupan kita. Kebanyakan manusia tepaling kalau bu. Nang dijamin behimat, nang kada dijamin kada behimat. Jadi nang dijamin nang mana? Masalah rejeki behimatnya mencari. Ada nang kada dijamin ya surga atawa neraka. Kada dijamin itu amun rejeki sudah ujar Allah, ku jamin tiap-tiap orang hidup tu ku berikan rejeki. Tapi amun masalah akhirat aku kada menjamin lagi. Artinya begiringan apa nang kita perbuat waktu hidup di dalam dunia. Tawakal, berpegang hati dengan Allah tentang rejeki. Ikhlas beramal karena Allah. Jadi beramal tu karena Allah, bukan karena manusia. Jadi bila kena karena beramal karena manusia, cari ambil pahala kepada manusia. Bila pian beramal karena Allah, Allah nang manggantiakan. Makanya di situ pula bila urang mati dalam keadaan urang nang beiman, untung. Tapi bila kada beiman, ya nang kadang-kadang pula urang mati kada mati syahid. Bila diandak dalam kubur sidin, ngapa ditalakinakan urang mandangar. Bulikan tukang talakinakan. Nah, di situ Nungkar Nangkir datang nang dua tadi. Amun urang mati syahid, nya guring kada marasa. Tapi amun urang nang kada beiman, mandangar daripada pertanyaan Nungkar Nangkir, urang nalakinakan bulikan mandangar jua, cuma kada kawa bakuriak. Nah, makanya ciri-ciri bula ada di kitab lain mula betamuan bula ciri-ciri mati urang baik tu ngapa, Bu? Ada daripada didihnya tu ada paluhan. Bila urang meninggal bula paluhan, nah ciri-ciri urang bagus. Paluhan di dahi-dahi. Bila ada paluhan di dahi itu termasuk meninggalnya dalam keadaan bagus. Atawa hidungnya ada pina bengkak sedikit, Bu. Nang kedua. Nang ketiga, orang meninggal tu ada air mata. Tu tandanya rahmat daripada Allah. Ada ciri-ciri di kitab yang pulang madahin bulan ciri-ciri nang kada baik nang mana? Muhanya panglihat pian hitam. Lawan nang kedua, ada buih di muntungnya. Pina babuihan muntungnya, Bu. Nang kaya buih. Tu tandanya ajab-ajab Allah. Itu di kitab lain bulan ada batamuan. Jadi ulun ulang tadi, ciri-ciri urang meninggal baik apa? Nang pertama, dahinya pina ada bapaluh. Nang kedua, air matanya ada, babanyuan matanya, Bu. Nang katiga tadi hidungnya pina ada bengkak. Ada urang mati nang kada bagus, nang kana ajab Allah, panglihat pian muhanya pina bahitam. Nang kedua, di muntungnya ada buih. Arti buih, maksudnya bulan nang kaya putih, ada kalau pina bubuihan muntungnya, Bu. Nah, ngitu tanda-tandanya bulan ngitu ajab daripada Allah. Cuma bila pian tukang pamandian, jangan dikuyak ka urang lain, jadi dusa, tahu pian haja. Ada kaya kita ni bulan, pambaca ni mamadahakan sekira kita tahu ada ciri-cirinya. Makanya bila di kitab ngitu ada, kita sampaiakan. Bila kadada, jangan disampaiakan. Di kitab tu kaya ngitu, kaya ngitu pang pandapat urang nang sudah meninggal dunia. Nah, Bu. Ada urang mati sahid, inya untungnya taguringan. Makanya ada jua kadang-kadang, si anu ja meninggal kaya urang hidup ikam. Nah, berarti bagus-bagus saja ngitu ngarannya bulan. Pina kaya hidup. Cuma ada jua kadang-kadang bula urang meninggal, bulu tangan pina caragatan. Nah, mun kaya bahari tu jadi hantu, mun kaya bahari. Mun wahini kada tadangar lagi pang. Kaya urang hidup, Bu. Hah? Kaya urang hidup, aturannya urang meninggal tetap meninggal, kada kaya urang hidup. Ni apa, bulu tangan pina cagat, batis pina cagatan, kaya urang hidup bahasa. Wah, ngitu semua bila kaya urang mati jadi hantu bahasanya. Bila cuma, wah, ini kada tadangar. Hanya wahini apa, Bu? Lagi kalau zaman dulu, nang bakaramat banyak, nang jadi hantu banyak jua. Mun wayahini, nang bakaramat kada tapi ada lagi. Cuma ada jua pang, cuma kada tapi ada. Cuma nang jadi hantu kada tapi ada jua. Nah, di situ pula. Dan nang ketujuh, ikhlas beramal karena Allah. Beramal tu karena Allah, bukan karena manusia. Al ujlatun, bermula ujlah. Ujlah tu ngapa? Berasing daripada bergaul dengan manusia. Jangan tapi bakawan. Ipin bakawan boleh, boleh bakawan, cuma jangan tapian. Kenapa mati dilarang? Bu, karena mana? Bila banyak bagaul, banyak jua salahnya. Bila surangan, salah lawan siapa? Bagana pian dalam rumah, paling basuh piring, muntung maranyau, asa kada mungkin, urang gila jua urang ini nah. Pasti berenai. Tapi amun kawan, pasti ada tu pandir ngapa-ngapa kah nang dikuyai. Nah, ngitu termasuk jadi, amun menguyai laki kita, maginnya ai dusa jua. Umpamanya ada jua urang jua pun, oh, dodo urang menguyai laki, ada. Bila di kitab ngitu ada, ada. Mulai zaman bahari, Bu. Mulai zaman bahari, bula di zaman Nabi Yakub. Nabi Yakub ngini bula manyarupai urang tuha. Mancuba minantu. Datang ka minantu, Bu. Lakinya kadada. Anak Nabi Yakub tu, lakinya kada, maksudnya anak Nabi Yakub tu kadada, tatinggal minantu sidin bini-bini. Lalu Nabi Yakub ni buai datang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sidin kada tahu akan nang datang ni mintuha, cuma nang bini tadi bakuya-kuya, manguyai laki. Pandir bulan Nabi Yakub tu nang dikuyai anak sidin. Lalu bulik ka rumah, ujar sidin, "Nak, mun kawa, nak ai, lawang tu ganti." Paham nang anak Nabi Yakub itu paham, Bu. Maksudnya mun kawa bini tu beganti haja, ya lawang sini ganti. Wah, mun urang paham, Bu. Kanapa? Manguyai anak sidin kapada mintuha. Mintuha manyurupai, bulan mintuha tu datang. Cuma nang anak manyambati anak sidin. Maksudnya bulan kaya pian, piannya mintuha pian datang. Nang pian kuyai laki pian, laki ngitu minantu anak sidin. Cuma kita kada tahu. Han, lalu sidin ganti daripada lawang. Walau ngapa di situ kambalinya, Bu? Walaupun kita laki tetap kada bulih. Nah, itu hukum daripada agama. Manyambati ngapa? Kadang-kadang bulan manyambati kada bagawi kah, panguliran kah, nang disambati nang mandangarakan mintuha. Nah, itu nang akibatnya nang jadi hual, Bu. Artinya sini ganti lawang ikam. Ganti lawang, Bu. Ngarti sakalinya, Bu, maksudnya ganti bini baasa jar sidin. Dulu mula hukum keras. Nah, bilanya salah langsung salah pang, kadada tapi anuan. Ada kaya gitu nih, apa sifatnya bagus jua pang, kada purun. Bagus saja sifatnya ngitu, Bu. Uzlah berasing daripada bergaul dengan manusia. Nang kesembilan, hifazatul auqat, memelihara daripada waktu. Nah, waktu ini pelihara aja, Bu. Kaya ini nah. Anggapan bula pian ni aur, kenapa aur ni? Aur handak bemasak, handak menyiapakan makanan laki. Ini cuma pian ada urang menuntut ilmu, disampatakan pian ngitu ngarannya pahalanya lebih besar. Ini bila kita sibuk, pahalanya lebih besar daripada lapang. Nah, ngitu lapang tu apa? Kadada auran. Ada ini aur banar, kawa haja manyampatakan, itu pahalanya lebih besar. Sama kadang-kadang, Bu, kita bula handak guring lapah banar, cuma sampat babacaan tu pahalanya besar aja. Kenapa mati babacaan guring, Bu? Karena mana bagus. Disunatakan amun kawa guring tu babacaan. Amun bulah Nabi menyuruh kepada kita ngapa? Qul Fatihah tiga kali. Qul huwallah tiga kali. Salawat tiga kali. Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat tiga kali. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar tiga kali. Nah, ngitu ngapa, Bu? Sama pahalanya haji lawan umrah nang subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar tiga kali, sama pahalanya haji lawan umrah. Hanya kita ngini bula jangan pian makan. Guring haja ada bacanya, itulah petunjuk daripada umat Islam, agama Islam. Agama Islam ini rahmatan lil alamin, memberikan rahmat bagi sekalian alam. Apik kada, Bu? Kita bula urang Islam kada bulih makan babi, manjapai anjing. Tapi bila ada pang, Bu, wajib basatru lawan tanah. Ingatakan bula kalu pang pian kena ka Palangka, tajapai babi, pina banyak, pina ingus-ingusan. Nah, itu mun kawa ngapa? Iya tadi disatru lawan tanah. Ada ulun buai biasa diundang urang ka mana? Ka Loksado. Uma, bemutur bula, cuma kalinya mua di muka kartak buai anjing ni nah barabahan. Lalu mutur baugahan mandangar rupanya nya, Bu. Caka baganaan bamatian. Ni mandangar jauh-jauh sudah, Bu, padahal urangnya guringan. Anjingnya guringan, mandangar mutur nang 10 dapa, bukahan. Padahal laju julinakan, dikiranya badadangar kalu talinga ngitu. Ha, ngitu, Bu. Nah, ngitu bula bila tajapai wajib basatru lawan tanah. Bila kada basatru, tabawa najis kina ngarannya. Wajib basatru lawan tanah. Wa hifzatul auqat, memelihara waktu, maka tiap-tiap satu daripada sembilan ini akan diterangkan semuanya, dan yang pertama daripada taubat. Nah, taubat dulu, Bu. Hanya kita ini pula bila kada batubat, amal ibadah kita rusak. Arti rusak ngapa? Batubat itu awal-awal pertama. Tapi jipin kita ni batubat sudah bula ngapa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu batubat jua. Atau mambaca istighfar, batubat jua. Atawa jangan mangulangi lagi nang kada bagus tu tubat. Maka bujur, bila pian bujur-bujur batubat, insya Allah amal ibadah pian diterima. Tubat dulu awal-awal. Handak sembahyang kabula batubat, baistighfar, minta ampun. Mudah-mudahan dosa-dosa nang tadahulu tu luntur. Tapi jipin namun kaya baudu pang, oh, urang baudu tu buai maluntur dosa. Seperti kaya urang mandi maluntur daki. Jadi urang baudu tu di mana haja pian basuh, banyu udu maluntur daripada dosa-dosa kecil nang kada baiknya. Luntur, Bu. Bahkan bula kalau di zaman Nabi, bubuhannya bila Nabi baudu ditanainya pang, bakas udu tadi disasapuakannya ka awak. Maambil berkat, berkat bakas udu-uduan Nabi. Tapi udu kita pang, Bu, bagus-bagus jua pian sapuakan ka babalakang, ka tangan-tangan, ada cahaya daripada udu ngitu. Tobat yang pertama daripada wasiat yang sembilan perkara yaitu ialah tobat, yaitu kambali daripada maksiat kepada mengerjakan taat. Inilah satu-satunya jalan yang mula-mula sekali mesti ditempuh oleh orang yang salik, oleh orang nang menuntut ilmu kepada keridaan Allah. Karena tiap-tiap orang handak mengerjakan ibadah kepada Allah, itu pastilah dia terlebih dahulu bertobat. Jadi awal-awal ibadah nang pasti dulunya batubat. Makanya urang kupur bila handak masuk Islam ngapa? Wajib mengucap dua kalimah syahadat serta minta ampun kepada Allah dosa-dosa nang telah lalu. Ibulah mun kita kaya kada kasambahyang, dikakadai. Bila ada kisah kesalahan kepada umat, minta ampun, minta rida. Bila salahnya kepada Allah, cukup hanya istighfar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ampuni aku dalam hati, Bu. Nah, makanya nang penting, Bu, nang baik itu dalam hati. Muntung baistighfar, hati minta ampun. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ampuni aku, ampuni aku, ampuni aku. Bagus ngitu, Bu lah, aturannya sada kaya ngitu. Muntung basuara, hati mambujurakan. Ada ini ngapa muntung mangata Allahu Akbar. Aturannya hati mangata Allah Maha Besar. Kalau kita mangata Allahu Akbar, hati kadang-kadang kaingatan di jukung, kaingatan di pahumaan, kaingatan di kunci, kaingatan di makanan. Makanya, Bu, nang paling bagus bila kita handak baibadah sembahyang, bila handak makan, makan ka dulu. Tapi jipin aku bila makan ni pangantutan, nah kaina ai makan. Ini bisa, Bu, bisa, Bu lah, bilanya kita makan kadang-kadang pangantutan. Kaya pian bulan puasa nah, parut kosong, takana makan, nah kada nyaman lagi, parut mamburiak. Bilanya talalu gancang ya nang sembahyang talambat. Kenapa? Pambatal. Ha, nintu. Tapi amunnya bula kada pangantutan, baik makan sekira jangan kaganangan lawan makanan. Inya kaina bisa mangganangakan lawan makanan, kaganangan lawan makanan haja. Akibatnya bisa taganang lawan makanan. Tiap-tiap orang handaklah mengerjakan ibadah kepada Allah itu, pastilah terlebih dahulu bertobat serta minta ampun kepadanya Allah dari segala dosa dan kesalahan, sama ada kesalahan itu besar ataupun kecil, jahir ataupun batin. Ada batin ngini pula kadang-kadang nang di dalam hati. Maja si anu itu ti gendutnya parutnya. Nah, dalam hati. Jadi dusa kah, Bu? Dusa jua. Walaupun urang kada mandangar. Tapi mun, makanya kita sekira kita gelingsirakan, oh, si anu itu makhluk Allah, ciptaan Allah, bagus banar urangnya. Dintu bula sekira inya mata ngini pang mambuat jadi dusa, dusa mata. Makanya itu, bila urang mata buta, pina pahapalan, paingatan, dusa mata kadada. Ada kita ni sampurna ya nang kada paingatan, mata pina bapalihat, talinga bapandangar, ya nang kada paingatan balalu aku ja buntu balalu kaya ni, tumat hilang, tumat hilang. Iya tadi dusa mata masih ada, dusa talinga masih ada. Inya kita ni buat ada kekurangan, ada kelebihan. Itu contohnya banyak ni, cuma kada pasti ini bula. Bilanya urang kada berenakan pina-pina sugih-sugih itu, pina beduit-duit di situ, kelebihannya anak kadada. Pian dasarnya kada nang mamakaninya jua. Musti ada nang mamakani pulang kada tentu jua. Kamanakannya pulang mamakani itu ada kelebihan, ada kekurangan. Bila pina anak, pina banyak rejeki di anak, rejeki di harta pina bakurang. Bisa jua, bisa jua kaduanya, kada pasti ngitu bulan. Cuma kebanyakannya bila si anu ikam sugih banar, cuma kada baranakan beliau sakalinya. Saikung-ikung kadada, mandul jadi yang saikung. Wan berarti bulan rejeki anak bisa, rejeki di anak bisa, atawa sudah baranaknya ada kekurangan, ada kelebihan. Semuanya itu ngapa? Adalah perbuatan daripada Allah. Dan lagi firman Allah di dalam Al-Quran, "Tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Tobatlah kamu kepada Allah kesemuanya, hai orang-orang mukmin, supaya kamu berbahagia. Jadi kira bila kita bulan batubat, pacangan bahagia tu. Dunia untung, akhirat untung. Maka bila urang batubat ngapa dunia, Bu? Menambah rejeki jua. Menambah daripada rejeki. Di akhirat ngapa? Masuk surga. Kenapa? Urang kada sing dusaan. Ini bila urang batubat, seperti urang kada sing dusaan. Seperti kaya anak nang dilahirakan. Kenapa? Dusanya kada. Maka bila urang dusa kadada, bukan insya Allah, pasti masuk surga asal dusanya. Kenapa takalang ka neraka? Lantaran dusanya menghalang. Menghalang urang masuk surga lantaran dusa. Langsung mandursut ka surga lantaran kada sing dusaan, seperti kaya kanak-kanak. Urang nang kada baakal mulai lagi halus. Urang lagi halus, nah, urang gila nang lagi halus sampai ka tuha. Itu kada sing dusaan bulan. Nang manyambat kita lagi, ruginya ja si anu tu awak dunia ti kada baakal. Padahal inya di hadapan Allah mulia, dusanya kada. Kita nang pintar ngini nang banyak dusa. Lalu ngapa kita disuruh baakal, Bu? Disuruh batubat gagantian daripada akal tadi. Makanya akal ni amun malaikat, inya ngapa, Bu? Malaikat ngitu baakal, nafsu kadada. Ada binatang kaduanya akal, akal kadada, nafsu ada tu binatang. Ada kita diberi Allah sempurna, akal ada, nafsu ada. Jadi siapa haja bula kada tahu malaikat tu jar pian bini-bini kah laki-laki, nah urang tu bula kada tahunya. Makanya malaikat tu bini-bini kada, laki-laki kada. Cuma inya baakal, nafsu kadada. Amun para nabi jelas laki-laki. Para aulia bisa laki-laki, bisa bini-bini. Tapi amun binatang inya kada baakal, nafsu ada. Binatang tu bisa kawin, bisa baranakan, cuma kada baakal. Mun kucing bula ada jua nang pina baakal, pina tapintar sadikit haja. Bila di depan urangnya baranai, handak minta suruh ngiau, ngiau, handak minta beri makani, diberi makan ranai. Ada jua nang marma, kada kawa hilap sadikit, ayam panggang sambarnya. Ada jua, ada ini ada jua nang kada manjumput. Ada nang pina akalan jua ada, Bu. Itu disebut kucing. Tapi jar pian nang kucing tu bahira tarus ngapa jar? Nah, ngitu bula bulih jua pian buang. Mambuang nang baiknya di pasar, jangan di padang ajakan. Mun di padang ajakan mamati inya, inya kada kawa makan. Atar ka pasar, situ banyak makanannya, pian dapat pahala. Kenapa? Maatar di padang makanan, jangan maatar di padang nang kada makan. Atawa pian kurung bula kucing diberi makani kada, jadi dusa jua. Jadi dusa jua. Makanya binatang ni termasuk adalah kekasih Nabi kita, ya kaya kucing. Binatang ni pula kita kada bulih manyakiti bila kada mangganggu kita. Termasuk pula ada sejarah di zaman Sayyidina Umar, Bu. Umar ngini pula paharatan berjalan-jalan, maitihi di situ ada urang maambung-ambung anak burung pipit, Bu. Ada kalo kakanakan diambung-ambung. Apa dah itu, Bu, kada bulih maambung-ambung burung. Lalu ujar Umar, "Wahai anak kecil, hakun kah burung tu ja kutukari?" Ujar kakanakan, "Nang haraganya larang, kujual ai." Ditukari Sayyidina Umar pulang. Jajarat tadi dipacul, langsung diambung sidin, dilepas. Maninggal sidin buah. Maksudnya lawas-lawas meninggal. Ditakuni urang pula, urang betamu. Pun langsung meninggal, kada, maksudnya lawas kalawasnya meninggal. Lalu di situ kita ringkas cerita, Bu. Situ lalu sahabatnya ada, "Wahai Sayyidina Umar, ngapa nang Allah lakuakan kepada sampian?" "Aku," jar sidin, "dimasukkan Allah ke dalam surga. Lantaran amal pian kah? Kada. Lantaran ibadah pian kah? Kada jua. Lantaran pian berbuat baik kepada urang kah? Kada jua. Ngapa?" ujar urang. "Aku dulu biasa," jar sidin, "ngapa, kakanakan tu maambung burung, kutukari burung tu kulapas, ngitu nang dusaku diampuni oleh Allah." Han, gara-gara burung sedikit haja, Bu. Makanya bulan itu bisa jadi mudarat, bisa jadi manfaat. Mun kita menyakiti punya kucing, binatang, kita matii, kita bagus-bagus, sakalinya takana naraka, napa? Lantaran menyakiti kucing umpamanya. Ada tadi pada amal Umar, Bu, banyak amalan bagus sudah, baperang harat. Cuma sekalinya apa? Masuk surganya sekalinya lantaran melapas burung tadi banar. Makanya manusia ini ada kekurangan, ada kelebihan. Nah, jangan kita hinakan pula, ada kekurangan, ada kelebihan. Tapi jika mun kaya tikus tu pang, mun tikus tu buah sunat dimatii. Kenapa? Inya ngitu pacangan mahabisakan banih. Sunat dimatii. Ular, sunat dimatii. Kenapa, Bu? Pacangan dak mamatuk urang. Buhaya, harimau, pokoknya bilanya menyakiti kita, mun kawa matii. Ini ada jua kadang-kadang, jangan dimamati. Kalau pina tamati anak urang halus, jadinya halus saja, ularnya halus jua. Nah, jadi mun pacangan menyakiti kita, bulah langsung mati. Kadang-kadang buah halipan, takutan jua, padahal halipan tu amunnya datang, tanggal kanu kita, mun pian mencari kayu, hilang. Tapi ngapa? Tapak lawan tangan. Menapak begencang sekali, jangan unjuh hayam. Bila pian unjuh hayam, ya disangatnya. Tapi mun begencang langsung mati. Nah, banyak sudah rancak bula, langsung aja itu bula, bila ada tanggal langsung tapak gencang-gencang, saya kira langsung mati. Amun pian maambil kayu, oh, masalah tambukahnya cepat gitu. Itu masuk kaya halipan, sunat dimati, itu pacangan menyakiti binya. Kaina aja bila menyakiti kita sunat dimatii. Cacak sunat dimatii. Nah, bila sunat dimati, kenapa? Cacak tu mengganggu daripada urang baibadah. Najis. Jipin ngapa diulah cacak yang hidup? Ngitu urusan Allah, kita jangan umpat di situ. Bila Allah menciptakan, kita maambil manfaatnya aja. Cacak, bula ada urang nang ubat jano, apang jurang lem cacak, dapat rajaki di lem situ ada manusia. Ya tikus, ada umpan tikus. Di situ rajaki urang di situ ada. Makanya bila Allah menciptakan, ada kebaikannya, ada kekurangannya. Maka kebanyakannya bula Allah tu menciptakan bagus. Cuma kita haja nang kada bagus mamainakannya. Nah, ngintu kadang-kadang kada bagus. Kaya cacak, itu rajaki di cacak ada urang baulah macam-macam. Maulah nang makanan cacak, sakira cacak mati. Cuma bagi kita, sunat bula dimatii. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, "Tubu ilallahi fa inni utubu ilaihi kulli yaumin mi'ata marratin." Artinya, tobatlah kamu kepada Allah, maka bahwasanya aku bertobat kepadanya Allah, ya, tiap hari 100 kali. Jadi Nabi itu buat tiap-tiap hari bertobat kepada Allah 100 kali. 100 kali bertobat, Bu. Utlub matabaan. Utlub mataban bin nadamati muklima. Muklia artinya, Bu, bi ajmi tarkid junubi fima. Wa bi majmi, wa bi ajmi. Utlub bulang. Utlub matabam. Utlub matabam bin nadamati muklia. Wa bi ajmi tarkid dzambi fima staqbila. Artinya, utlub matabam bin nadamati mukliha, lia. Utlub matabam bin nadamati muklia. wa bi azmi tarki dzumbi fima staqbala, wa bara'atan min kulli haqqin adami, wa li hadzihil arkani fara'a wa kammila. Artinya, tuntutlah tobat dengan menyesal. Jadi bila kita batubat, tuntutlah tobat dengan menyesal, jangan kada menyesal. Artinya ngapa? Manyasal, kada handak lagi maulang-ulang. Ada yang ini ja kina bilanya batubat, bilanya berbuat maksiat nyaman haja kina batubat, maka diampuni. Han, bulan. Sama jua kadang-kadang kita ni ja batubat, kada bila handak mati kina la ilaha illallah ja masuk surga tuh. Bujur jua pang bula, cuma amunnya kawa. Nya kadang-kadang gue kada ingat. Aduh, sakitnya aku langsung meninggal. Ingatlah. Rabah, kada ingat babaca, ingatlah. Makanya ngitu jangan ditantang. Allah murka bila menantang kaya ngitu. Nyaman haja ja bila sudah handak maninggal kina batubat. Ha, ngitu menantang. Jurang jangan. Tampulu umur ada, tampulu napas ada, batubat sakira jangan ditantang nang kaya ngitu. Ya Allah, habisakan dusa ulun, ampuniakan. Jangan di, arti ditantang apa? Kaina nyaman haja ja bila sudah handak maninggal batubat. Amun kawa, kabanyakannya ngitu ngarannya manantang. Iya nang kadang-kadang maninggalnya kada ingat. Aduh, sakitnya panyakit langsung maninggal. Aduh, sakitnya aku parut. Ya, padahal bula urang mati sakit parut itu mati syahid jua. Nah, hitungannya kalau di dalam kitab tu bula banyak urang nang mati syahid ini banyak. Maksudnya adanya urang katanggalan batu, mati longsor, mati lamas, nah, mati ketabrakan dengan syaratnya beiman tadi. Itu syahid jua. Amun pian tahu mati malam Jumat, mati imbah beranak, padahal nang lain itu gin syahid jua. Cuma syaratnya apa? Baiman. Makanya bila pian batutulakan, saruan ngapa niatakan silaturahmi, lalu jadi ibadah. Jadi bila pian maninggal umpamanya mati dalam keadaan baik, niat handak basilaturahmi kepada keluarga-keluarga. Nah, itulah boleh dapat ulun sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.